Okay, Dara. Well, we gaan er damo Lord Parky vi moet himpel de mhór agus moet je fiachar céh a glufa ceannais peile na críomh an dúna seáin nach múide gur bead an dáirin agus fan páirce bhar go rócaige a bheitcha níte go nechad sin a bhreanna me siar buine an dear seachtaine céine gur hábháil ardhacha an áit rinne héana srá éis hen chob chuideach a bheith búteach go rinne dó agus cé gur a gaide ag strachante ag an áb sin stói chamuid cuiine gur siadsanna tain gcuidas an túfás gogaid príomhimleirí ag an am. So péidir go bach muidir dile ar a gótún nach fós meam go méidir sé an listan áitcín teaganeach nach lehéit le ceannise. Dí cáil? Ní le an dót fé, aber ha nuíocht a buint le seo, aber bí na héine caiintir bhlá clia. Agus nuair i bhfuil gá clia tunna chiaí is a tra scónríidir na héine, dúirt na héine sa hísach go áide, ní léon lagú teachtar le so. Agus caiimí teachsúas le há clia, agus sin darúd íon fá gcónaí bí dú fiochan an ignis láidir sa tíid, de sachna bliana gcónaí ach má dhiach mí déir na cóirí sóirta stocha, aber bheith míiste fád a fiochan tíir níos rá chunas ná a sé le fiscinnta gain. Ach, is tórin go me sé annaspéisiúd séis gluthe ceannais na seachtaine se chuún, agus dús na bliana se chuún, déan na bliana sa, cad a dhéananig fórna mar, is tórim sú bead a Ghaillimh níos an múla chun túirt féin sraach go áide, mar réhas chluichen bhí tá gimmart sra gcónaí dearfá leataí gcónaí bearbheith in asnamh in mlúirí agus bheith ceisnámh bhreagart agus in mlúirí in asnamh agus freagraí ágáilte go seachtaine heachna cúfach le á chaúnta go. Is tuiscintá sa hísa í rion is go ná go méidir go mar túrtfé an sra an bblion se chuún agus just bheith síalt im leorí nó agus mar sin mar sé múna na galís siúráda sin más féidir rití is sra mar ionidir. Nacht más a régan héine a roiine héan agus méidir bhuiidir amach sa chréibh bhaintach a san go bné múna bheith go gcuineach i mar dintalbart an stodum sa Tá meá caiintlá le Padraig. Ní bheith fá caiintear ar bhacha ná ar an Ghaillimh. Is nach háiste gur dún sinna go bh ghortaithe sin féin heir go chuidir mó go ráide beidir nach pleine bibíach an go gála nach rárá leáin. Se agus cinn tú gás chun te chláir fiú bháin le seanna de chréibh na héann buirt chuéis agus an focail chluisin tún tamar fad ná teachtaíir nó an resilience go mí teach fad a caiintear. Agus cad as a hagann sé sin ach ón grútan agus ón spréip bheith bréirt i rinne srathe. Agus tuiscintá tá í sa géirí ná géin scréip ortha a gahabh na bliana fad híidir máine á leo, mecht leo, sadar leo, go dtí go dáinnig an buile fiochhar san na gine bhardhacha agus nuidir taisi agus ví go an réistige i nére gnáin sa chléile le cheannais. Híh chéirí olamh don an brise sa. Ní dolamh dó. Sáiste go leor tacó feh stracha a deirhleach líana súil cena céan mar fá dorsan chrí fú go láin agus fúna chluiche bheith an antrachan a rid mar dear nu go dánig an lá mór arhéad. Is tóin go be gannach an ceistena ó hebh struchtúr agus ó hebh go háidethe struchtúr na créimh cúige. Tá na créimhacha cúige agus chus an nóiad agus ví á gosan le blianta ach tá lá take hé sé bristólim agus a nóim tradiisiún in bhuiin leis agus a nóin na mána fád a ha buirte gin le chréibh na mún tá áidir sin créibh na mún. Níle meas cíanna gin éana mjóide ha gimmar lá tá níban. Nílú lochtaíochta. Níle tunna chuoine bhar chréibh cúige bhachtan. Ná bailir, béidir go bhéad na holtaigh, béidir bhéad ar bacha in taon drám bháin go mechtí mára náfuil créibhla chu. Ach má bhain sé déanana se chuún bit níle sé do chuoine bhar chréibh cúige chailedam níos lúimíon. Agus na háiste chu a chuí dóginn se sin tréh se am maidir á, is dá buid bhaíon trúntit dá lóá fiú óbliadóchain. Gur se am déidir chuis na críomhacha cúige nó go bhéh tá dine á bhaile sa maidir á. Féoch ggóil sináí ag méide tá feice gon na bia. Aber is tócha go sé ná dúra agus is tócha go ben an slatóis déarnach a gcónaí bheith go cumú clascail ná cé mé duine ha teachta fiochantaí ar gluhíí. Cén spéis, cad is spéis an fóbal nefté le mí hall as de lócharat san aber dear sé go minic í fiú feic chluhíí gan loch lenóna. Siad na loch lenóna agus an chainte chluhíí agus mar an rudar fad agus nuair nach bhfuil daoine chainte chréibhacha cúige, nuair nach bhfuil daoine freistal a chluhíí ceannais cúige. Cad is fiúin sunnéad agus cai bhfuil na ceistena san an isise cum lú clascail, cai bhfuil se do ráin héin. Má go leor ha créibh le darbh gan gúgála, ní ran droch réibh go chonachta agus ráníon fiúáim léana beidir gur a gách réibh cúige maigat
a chan tú tá muinte chéireaigh muinte bhile clia féchan tú héine rá. Cad is fiú é seo héile. Agus is cinnte áfuil cruúteach an catha. Níl cruúteach an catha agus ní leis cí lei sin agus ní cúise go mhaig ar bachar chéirí ná go mhaig Ghaillimh ar bhile clia ach na dhéchan tú tríd na ggóirí sóirta fad a agus tá mí take go dtí déanana bliana is. Ní le an dá ná ar buinte sin leis agus nadal bhíocha cum lú clascéiles, bhí bhíoch sé éis na creibh chuige. Pan ceart fada sin na gá agus stoilm nach mé an roiige cumú clascléil a fechan agus ní an roi géan ile ach fechan. Ach fecha mí sé in natá luite go bheith an a dúnach agus go cinnte hééis láirt in na clufií cruúidearnach sin na barcin chrácaig, ní an ehreán ach go iadsan a bear agus a bolmhathe go na cluí sé. Ní le dá fé, aber ach mar Ghaillimh go bhart, aber a róise súl, aber ha cúb bliana déanta glyfse leis an grúpa sá leis an maine stíocht sa dear níist. Agus an fiúhain an taharú ha feice gumsa ó le bh mó féchan isteach a rifse sa Ghaillimh rá. Bhí do 6 cent ar dúis, blian ógó agus an son hiagpáir deis beidir ní he seo an stíl bhhaid chluíigh na bhhaid cléir na héan. Ach chuinn sé ceistart mar Ghaillimh an dó leat gur bontáiste olmhór an níos an teachtain seo go bhfuil craibh agus clé cena sé léirn immer a gibh á bblianain agus caiilte gibh. Well ní neidir faoi thuchan letan sin agus chomáile sin an ceachtar fad agus méid deartú na deartú gur ceap Pádraig Joyce nó gur úr Pádraig Joyce agus gur ceapthla ónne gur meach gaiile éis an stíl peile bhí ag Pádraig Joyce mar imimeir nuair a bhí sé mar bhainisteir a dar nói a chanéad leis an áthú atá lóite go atá ná go naríomh chuúgus mar sin de hiic sé éis péise na féidir éis sin dhéine. Agus go dhéhann for sé maidir maiáil mar bhí go leordaoine gearannach ar a maiisteir chuhíhín breannach rá gur a stíl giúltach immer tugus teige sinna gáile ru nach leachtada a féchtnar a Pádraig seoige bhhaid mhaid a goide gon na pluíach sé héon fú dús a réime. A tá rud an sílim tá tácht a freisin sem níon áidir seo. Agus gur dóidm gohfuil peine limirí níos láideire ag Pádraig seoige agus ag gaiile na bhí chu gas fiú gábhlíonach an dimríidir céirí gluiche ceannais na hÉireann. Féchad na chuna ag gaiile inis, bhí Johnny Heaney lá a chaha a láise aranna do tanna seán. An céanna faoi John Daly hír malai mar a chéile. mar a chéile. So is dóidm gohfuil beidir peal níos láideire agus peidirí. Is dóidm gohfuil peidirí níos a nearachtas go béad an nuir an peiles fear a bhhat deadúna. Dearan se go biniad gaiile ach níos tóidm bhfuil seach parí a chu simplí lei sé. Ní is doch tá hí a géiríhhart na hána daine ceistú aber cáhfuil John Mhór tá hí a géirí na stéis na bliana. Snéan sort scláhí capal a háhain. Bhí daine seis lethe gáirí an bharsaach na bliana cén sort múor caidé seo. Agus tá siad na héin is go imúor loch for a fersá, go bhfuil loch do séte buinte se bhar. Mar agus is tóm hóg sé go dtíon gluchas an gnaig brian á féanachta nóir den éigen. A bhíad is siarcóirdacha a hí a géirí do gan éigen chudal an gleiclis le fintan. Agus gin Mhór gan éon dú nechra. Beidir gníocht éine gur fintan na tipach, ha míad na hí a géiríra cábhfuid a Ghaillimh an persa John Mhór. Mar ní bheith puin neidir éad buinte macha go gan a le héad sin de sláhí. Tá ceart fádagat mar is tócha lumsa gur bé John Mhór an peile beháhachtaí go gáile sa trá agus sa gríomh líana. Agus dá ríide dearach sé héile agus Jimmy sé bhain go gaiide dé héine fearbocht trocaid John O'Mahony. Dearach John Mhór leat gur mór an bhaint a bhí ag John O'Mahony leis sé bhil sa tháinig géirim líana mar tháinig John O'Mahony isteach mar bhainisteir ar bhór na trá an ora agus cé gur imreoid anhha faoi bhí John Mhór cumach le maina ledóg bhí sé na fórnaí céan a Damien Comer agus Shane Walsh agus iad sin. Achas tócha agus is mu duine ar hála sé ób nuair a hagann tú i tuiscint go méidir nach bhfuil tú chomá leis na stáir na móra atá ar a bhfuinn sin go gáideann tú síán. Agus ní hé gur fáil sé sí mar fada diime se le bhór na trá a chu sé díire sé ar chud scoilt agus ar mar sin de. Agus tarantéile dhéidir sin hanig John O'Mahony leis agus bór na trágadí go fi gan an chundé agus sin
an áitir facas luach John Mehar agus má tá daine ggéir dhéana tuismó sin tem se leit gon tína gáile dhéana tuismó mór. Agus a bíad a hí a gé régus úr mín gíre fad agus cruimh chun éir fad a cuadach bhacha saoil den miúir. Agus nes am nádóibh. Os a caiinte le bhachas ógin tá bhfuil gar go báthó agus cíireoch barí suascáardhacha. Céile cin tú dána hí Dat met ríise warten wegteafke aan naar feidir siúlta an nach chluig dogus-bán a gomsaile éan in de leftéile pádí fiúbáin. Níor hain sé na a chud na a héin na círaigh was má dá gúnta a héin, mar a stólium náfuil dóhann sanóla slá stiglan gúnta a gine, fiúbáin bín daoine agus bhí le seachtaine bháin was na chailen círaigh mar hampa, bín scannar teann, bín se rá, cén chéad fanna stóir eile bhí gorin. Aber a hamsú go persan a súl go bhanig deach ó na chúir. Ach, Bítar a féchan te jóla hédí dana hí, Tomás ó sébi bhail na bhór na fé fehe. Nus bhí Tomás hí bhain lí bháile, bherdam ná bech, bherdam gomach sé cóteá leistig di chirí. Bherdam gomach mé códwair na fá sé gí cíl Dara, cíl Vantánis na cóntail, gomach sé tréáil an chudáin. Bherdam gomach Liam Kearns bnechtéiris, flanta ge baile agus cléh chunta a réáil ná sin sé ach, tá daní hí was an le Chína chéad bliana nuas, tá chudvád a chud débridíarn na sé chunta a sé gebrú le cólacht a gin an parcan é leimsnes le héid sin. Agus is doch bhfuil sé náid cheart a chunta a han tú lehuideach le beidir dahad neomatis an tú las mud í deisgurt ná an íar ná dúisgurt cíí a sé dráilí. Ach bhlam go meach an foiine sanna chahí a gíríige sin mise saontach mar chiíoch. Ach ní leon dát ná gur sochfinn gur buntáiste an a bhór éon seomar festus dóibh dana hí bheith có, mar tá hanna sé cíanna is a bhí gépáidí bneftééis a lí, ní bhíon éon áras sé fé hén go dó, a sé lán fiúrháilta go héin. Agus uinta, if you were géisteach le chudas na hagla bhí gin clasár bhacha, téis a mua soch le cearú canis me Cambridge dúirte, bhfuil dúirt cíar an dana hílumm, go garta go gcolúnaithe páirc chróchaigh dumsa, agus tá scaoill féin bar cinníos, méidir go meach rahad míochtaí, Bhlumm san díarach sé sin leis mar tí bháin cin tead ar goide. Tás aga bh catú tristú ó mar sin éon gur an tá. agus mar dúchtú is duine an díadach Is dachar dit éon ráin bheith go tar daní. Bhí fan whistle. Johnna chrí mar fiúháid a cuiine bhfuil an rud a dúirte faoi Jo Bralín an tamhúidir cháide. Anig sé a chríomach agus ní len ran an siar a gheas pe ní dúil do bhaointe chéínar bhín microfón febus bheith chóir scuilte. Femar didn't tú, annach chud an rud a ha go dana hí rud a chéan tú snéan rud a hán, a be agus stan mí hí sé mar sin fart na himar a chomá, as ní leon dá ná go dúir sé dégin, agus bhí bháin in tatan se héin be seáb a ráile miúí ar bacha. Ní déir sé le gur beag chluthe eile gnáach lehéil, tá seábhar beag de friúil, ach fós be seáb a ráile íoch. Diné seo, ná diné seo, diné seo, ná diné seo, tír sa leihananta begus na bhain chuig beag ó rimis le canis na hÉireann. Pébuntáiste a gin gáile bheits a bheith hán rá bliana hin. Díirn go me sé aber chuthar cal i go dana híad a d bheile, mar a chanáid sin ó bhí me géine héna gimmart díir mé iste gáhíle sa dóin bhí se nach chaptéin, an tú dal siar a bhada tún a chaid a líd a tuiscin i go dana hí, go sáin son go dtí parc chrócaig háil nach chun le canis, agus sin rudí táhacht mar hí sé féantil nuas ón ádan déadúna se caite nuair a hasa an tambrissin nó díad a chruúbe agus bhí ceol nó torma cín tá leis de amach. Bhí lát le dearad fé gesan. na hardáirí fuaim mé bar chróca agus décha sí agus bhí Peter Duggan hí spúm agus a go dosa immert. Agus teice fedí le leis ggóil. Leis geol a bhí an rud. Agus tú mar sin fearran leis tá bhfuil ar a héimlas. Stíle sin. Agus is stiile sin agus nach bhfuil aní bhfuil mí imríad agus dó díco sé. Ach, buléir ní mar agur lódú díirech máil ar sin, ach buléir gur se chuir a héimlas margheall an rud a chéint nó tá lu teagad an sin déarach léide Tána hí agus. Ná chaite aber na gimlíonn tú chiad chluthe canna sé léir an bheallumm sa dul siar níos agus chóir le chuidir am héin
mé rá bliana féin ní aber páirc go chrócaig. An na hena chuide sa páirc go chrócaig téistom bheith gé mar tíim chu débre. Ráile an tólas an bheith go níis aber fethe bliana an cúblianna fethe na bhí sa gimartan. Mar in éan le ní lenach páircile, ní línteach páircile, níl ínte ach na tuisí céan stáí gealtaigh. Níl gluthe canis na hÉireann in áíre mar bhísin tú nuas a fada go miún. Ní lenach go héile tá seachtaine ómata móide be am chuirta leis. Tá líon rodí mar bhíle fiscin gona gluthe canis na máán de an se caite. Tá líon rodí gan finine agus tá glór san an tá ceol san an agus tá béidir an siamsaíocht nó an rud san sa bhris ann rim ré bhil leis an uachtarán ná féidir le taíh a go nó an 9 tú tríd. Agus annach chuid imúí mé hén na measca dear na bhharta bre bheá fiochan tíanna i ggéad le cena sé léir na gimríis agus dechanach chu í dhéanfáid de friúil. Ní chu sé staach na amachar na dhéicsin i mí chéad nó chucíach le cena na dhéicsin, ní chu sé staach na amachar mí sem mhóinis a chan chiad cheann agus is cum céin tí dhéchanúir sé seán chiad cheann i gardhacha i gimúí ardhacha. Is a chuileor go sé scéal bhíimre am 9 híal a bheith ceappa nó nachrá céalaí sin le ceidir agus rinne míhallá sé agus mé agus pádí chlám le líad a sahar an ribe agus bhí nemhí ingin trocha héán agus bhí sin géirí gimmar cluthe dóláine mar bhilhó an sahar an ribe a mu a dúsciilt le lí maid an áid an áiscíd mar sin agus taréis go na cá i siocht nó nach broch bhí mar de torteí amachcha thuisciilt le lí agus mu sé bhí tomáid agus bhí pádí sa siúchan tuisadam agus benatí agus líamí sa siúchan déanana agus bhí mar bailú tucéad nó dégin timppel rumcondra tíd as fá mar síos bór bhíh seoin agus ní amach a fetá tá déon beidir tí dóchlog de áan agus dúirt pádí níl de trocaide. A binne páirci a frácaí nó lensrán ráda dúirte. Se agus sé bheith ha chomíigh. agus thosa benatí gáí fagus dúir si ceirta sinna bhna dúirte hí sa cheappa go béúirte ach níachchas réhhaúirte go na bheith mós. agus na chéta mí a duine agus ní má go bhí sé bhil bhí se páíre. Tá éigeine tunna bhharta, ní leon dá fé, aber chun sé úntas a rumsa gcóna agus tam sé nach mór a gibriú a gobar barca chrócaigh níos minicí ná mar a gimníos an isis. Agus ní lenach páirc, ní línteach páirc ná ríide. Páirchaide tá an ré ábhar beag de friúil má go leor mar aber an na hádáin siocht na haachta fiúach nu sé agus mar sin bheith gná fáirci gerta go. Tá gcué an nach chrusta ann á réid. Ach téú a híar sin chomá agus eisteach glóirí chiad chluthe a ggé mí mórna mar chiaríg is sa fáirce chrócaigh nó chluiche ceú canis na hÉireann gábhíle sa dó bheitthe. Agus Benéon chiad éachtain fóir mar páirc aige friúil is se níí seachas mar a bhíoh riimiil sin mis gábhíle sa dó. Agus bhfuid in an Ghaillimh an Uaireann bhí ina gcóra ile éarna an nám agus bhfuil gardhacha rinne i gluthe canis na bliana sin. Agus bhí mar thug sé tamil an dul a hí is minic échasú na bratan go fiúdeadú ar caiite na réchasúir na bratan a deadan lí cin leat cecha bú a bhí séide fe mar bratach tíáil deagáil slíháir a maicha dúir an bratach a daine tíhile díta Carloh deagur bailchaile se agus snéan locha a buintle dul taobh chuspáirce más féidir in éair remission le mar fráachta i fiúháin nó mar córáachta le fara cén clí an ré séide í sé a báirc. Agus fiúháin i láirlé chu do bhhaite chéréiteis le le cheannis na hÉireann, Weitlim chéá támáilte sa bhíidir i dhéanam isteach chu séí ach dúrfa na dhéic sin agus brathe sé mé héim ví scóne sin. Bhí go níos láide an mar agus bhaint bí tú caiint trochtach le radioúna de físin á setlim ná fut ná raim si an Peterson. Bhíon cis na maithe leis de gná agus tá goéis nin trein de fríocht a ddír na idir fáisce chrócaigh agus staid gealtaigh mar hánta tá goé níos a chrosta béidir in barca chrócaigh. Bheitcinn tú bhain difríocht a ddír an stíl na bhórne se bhéis an aircu chéad deadúna. Tá fiochan dú dála hi lechanna sin is bhhartan a annach chud na chluí há nimmartige annach na fórna na seach na hocí dúr na sfers tír. sé múna céan immartha chu fad. Agus a géisteach fiúháin le Jack chun chóir mar hapla le seachtaínas dúirt sé imrítar annach chuid dus na chluhíns na déine ómatí dúnach an dis. Mar tógann sé bhfuil chluignach mar na fór na sais brarón po féchan catá có. Ag lethám i gluthe lechanis na hÉireann idir Ghaillimh agus tú na ngáil ná dúnach.
a fáile te cad a scarigi atá, cinnte cad a thar lóig an atá scarún tanna chéile mar chaid nachmór déal scaán uair i chéile, steáil le scaán i chéiliad dear an chaidir hút an dosíos fear a có á sin galan dear míiste heh bháin a chotha sé decrachtaí don siadach sa chéad le. Ach an rud a scarna fórna na chéile sa tarna le darlum ná líam silk, aber líam tiad hí duine me ciúgi mar tar bar ó húsdeire agus má gí mín sé ein le cuiach déir an de dáning sé mriú na bliana mar anna bblion chuisteach fad gan bharsan. Ach má bhna ardhacha befar a fiochan de céad na himúí a ardhacha. Nuair a hána fór na chócóm agus le blianta beag an nuas nó le haidir díam sa scáán uair i chéile sa macasáil díach nó do bhúnla a chu Hanú lorug an timúir speisialtach, le mir lá denach chaile Tony Kelly. Téir siar grí mochiad chluiche ceannais bhí sé go mar sa siúl le gine. An té nuair a hána héanú eile mar a chéile. An timúir sin thuúigh úntaiste agus a chrothóigh úntaisí don lochfiochanna. Agus darlum ha sé an Welsh i gan Ghaillimh agus tá sé ábalta le mar éon á bliana ó hinne. Ha sé ábalta úntaisí a chrothóigh a lá mór. Déimíon cómar táras rumanis leis an clí a sé gimmart fan na blianach beidir go dúcha túntas. Éile de bheile turbut tása gan bhfuil sé go má beidir náfuil síláil frosta fósaige ná bhúil sé imreoide chuúntas rumsa lá dearnach cho ciúna sa bhí sé dar bachanna á sin canasí, stoilm go rodéigen i gceach bhí se na ciúna lá dearnach i capas beidir bhí mai ge blian á beglaí. Barry McCambridge tíir chlábháide gáilt cearú canis agus chluiche le canis. A an timróide chuir gúnta sort an timróid a bhfuig nó a ábharbeag ní siad bhí marna mar chiaríg a sú leis ó David Clifford ní hála sé go mún minic riimi seo. Ach is a gin Ghaillimh a stólam nuair a had a seacan nóma í caite, nuair a had a fórna téise bheith bra rómpa, nuair a ha óhann fálamach go féna chéile, nuair a bahan siad bhtha an cháiréis agus an immert chiimeádach sa. Aber cé thuirige túntas dit, Dylan McHugh, Shane Welsh, beidir cá turbertíide do bheile. Tá níos módas na hólta síos dóla mar héh na Ghaillimh. Leis tá go minic an seangáide le riseachtainnis nó go dtíiminn a ri mísan is dócha. Baine sé a capín na fórna Seán Ó Ciardha fear náidir mir chorbe níach a bhacha brochaí sa gluiche ceannaisteach leis sé bí a chasan na éir ní ráisteach fiche nó medicine le fi cearú ceannais is beg iberte runne sé gáíre an eincheang na clufií grúpa a agraí fannachta. Agus ní móte agus is benach cinnti cheappa nachhfuil uair a chluigeanú seachtú nóméid gan clufií ceannaise. Céird dhéanamh tusa go bhfuil clufií ceannaise mána couple bliana chun bhí Henry Shefflin ar go chéana agus chud Brian Cody isteach an dúsa a ceappa go mar thudaí an teige sa tusa sin leis mar hála ní réidir se gá sin. Bhí mar sin bhecht a Flensin ó bháá tamil of Jefferson ní mar go bheitce céad a bheith darlú. Máchan tamil nach chaite agus bhí bhain caiinte a bhar chéana bhí sé os ar ggóideach fé bhn ardán ó gáin le dúnach. Agus cheappas tamilín gorás chun cúpla neomatúirta nach chaite son bhí fáin a bhí bálaigin na bhuiin leis, bhí sé sínte aidir sa leide ar a barc. Agus bhí na hordóg agus na hillen an na bríúteach román agus ví bíad na sé seo lech holk is a tá siú na ní gimmer sé an bat chudát na héic sin. Ach bhí sé má déanamh pe seisiún tírála bhí arsúlacha, bhí sé fáil fisio, bhí fisio agus cór leiseach chu réid riimi sin chluiche. Agus béidir dá gá agus tá mar heidir gur gáin leis go gcuirí sé stecha. Ach má háiseach in bheitán nó bheithpáirteach agus ní hoga mí déon cheán na heiledas na fórne a chuirtar ar fárpéir. Is táim go mar beidir é cheá tíar a chlí mar Lewis Henry Shefflin bhí captéin ar an pell na man chéiríon nuigh sífrá sé bhín cruise díantacha bhí bólnas cruiseach méhéice. Ná an gortúthir Kelly dhéanach cai cíos breise anna gé fríocht na stáilmsa mar déir darmh ní gortú é nach féidir tachtás achas ceist amí agus teigín sé sin godát nos ceisna ile nos a cécho brúteisteachchas táhraíomh mar sin. Í thugann sé éon tanstanna le héad de cheanna ceile agus sin díala mór méid róla himmarta go seánna ceile in sa réomháid é seo mar chaptéan an spráid a chuile Ghaillimh. Is tóilm mátá sé ar fáil, is tóilm go gemeáta an Ghaillimh siire tuisc go mín an chiad chuig go seaca neombatí chótar chó cáiréiseach san agus có cumeádach san
go mhór chéimeád go dtí go méid an ábhar beag chluiche oscailteach a ríist. Tá cíal lei sin. Bhís a fichail sin go sciúpaí an liste na bríomh scórálathe agus choséitas orm a gríomh na bliana seo. Ní lénas á bhacháin tá nuon ar gunn geúil is chunda éagsúla tá bart bra a canó cealahan agus de Carmo Castro. Nis ní sí sé sin mór an buid. Bhí be an intas orm gétar te ára bheith geisteán, I bhí a héal Gúil go réir go an scórág, nó I bhí dó gúil sé deachan an scórág. Is stoilm go rud maithe sin ar fliad al steachtaí go le canis mar maithe den éigen sé báid agus lechiad puinte gáilt sa réimh sé chéad a ddíirú máin a bhile híoch cumad é siúlciún agus is an tééis có régalsan Conor Turbert fear bhachatá sé scóráil tubaháin chun í cheartúirta agus má cumad sé éis sin ciúil. Bhín dála chéige céirí cúpla bliana bhí sé bhfuil se gimar cumá agus tí réidir glóí cumá ciú nach fós chéidir go an cléimhhatant. Ceannas a rudí gur muinte chéirí an hástal sé déanam stechar le chanis na hÉireann mar hampla ná gomrahad ar nárad ar brachó mórsan ar David Clifford de hiile ach nu a hagan sechaige antú brethir na himrúí móra. Antú brethir há cúis go bhfuilid in na bríomhhaimse óí is léas goí má a iad chuoí mar sambor roifiúháin de chunta loim líana agus a fianta sin is fu sé drochnág sa chluthe luas a chuthe gniú ón an gáils chu ceú canis agus níamh sé go héftach cé bhór sé mór an scórnach níamh se go héfatach agus i dhéach a bheith. Is mór a rud é má chailintú de fríomhhaimse óí. sé dá den is air liste stoin hir go reinú riú as mú agus tá bharte go pí amachchan cíine dabascoide hópa. ní dólan go rud an dátas rud maithe bheit fríomhhaimse óide gcónaí is rud maithe sinach ó héamh na deachta cíá aber má hananta samróga hir an migíní san tú fiochananta ceilinn cadás a thucaigh na scórna an gáilibh bhfuil bunheide go le cheannis chanig chéad faointe an lína le cúil aber fu dil miciú á cheann fu léam silcá cheann fuair pá canráid báid agus puinte díar mis ná díafar an báid a bhí sé túirt fé faointe na péradé ach níl na Johnny McGrath ná na galtach bhearna ná Jack O'Glynn ní dólam chuir sé úntas an da gíimiiste san na scóráil. Éidir lá bheile dhéadfá beidir cólaithe do chud ardhacha gisna scóráil tlí áid sé a gimmart aber Luan Barry McCambridge báid is le ceú canis chuil lechanis éan farcras féid le siúl tút fes na polí gcónaí rud a chuid an nail grimní fu se gáfaíte ná dúnacha I gine chéirí chu sé sinúntas ú na fádach. Han tú fiochantir a teachtainna se gcónaí san neomatí cinúnacha téarneistí Tony Kelly. Neomatí cinúnacha lá dúnach dé dánig mar hapla luasach le bhí chunta chláir nu bhí bearna seach buinte imrúí speisialta séú dan in sé chóm tún bhí se tríocha agus gorte slé mar sléadún le leint a beganos. A han son haig an timúr speisialta eileisteachchan Tony Kelly. Lá dúnach riimiseach lethe lechanne se gine chéirí ví sé fiach de rion an íl mar hapla as is bhí drochlathe ceú canneige. Díarfá ní a farm gomaige fanna bliana ach nu le hána sechaige. Nu a hasecha dís na nómatí móra agus bhí bháin gramú dearnach a gin sé rud míúlteach a ríist. Nuair há sé ónat tá sé ónat agus tá sé rion an íl tá sé Conor Turbert tá sé sé Welsh agus deach ná sníad na himróí uanta agus tarlaíonn sé go bháin fersa chuúine nás mar go railíonna ag gancha sé stolim nó lechanna do chuntainmí bhaid sé leich na himara ach deach ná siad na príomhhaim se hóirí sa na sé Welches na David Clifford agus daoine marsin agus tá sé gúide chuach. Ní bhíon róhhar a fé gan a bheith liste príomhhaim se hóirí agus ní dul goléanana breúir a gimmar dánig a chunéint dála chéanna. Bhíad rára a dúa nó siar agus sí? Well, ceapas bí deach a gcónaí mar ceapas gur cíirí sa Ghaillimh bhechan. So, béidir ná fin a bhóin measa a go méid ardhacha agus béidir gur dtíistún strom rééis ach ceapam gur siar, gur ceapam tuisc iad a bheith cruite sa chaile cúigníana nó as go níar a ardhacha bhfuil tá migíní agus a thugréir bun le dimlíana ach tá tugra cúigníana tá ige deis a ceann chéile go annach chuid fáil go bhuaigh sin. Tá bín se anmha ardhacha mar a fuir cíiríach chumágus tí háigh nar a visagan é rihre Ross McQuillan agus na Jason Duffys agus Dina Martian agus Stephen Campbell go háir déalfácha sé fágan sé ná rionna nimmart ach díadach leis an nóchláán ní a fuir an Ghaillimh ganna chun an gáil agus bhí dún an gáil ag lehann
díar fá le taoine dhéachtaíoch sé seo meachta in seo. Ach tá cúpla mróid, an gaiileh gafa tí ó mór agus rud é chomór san na mléana gahab na strathe. Aber caiúnta mróí bhí séh seáid gur denúra mróí an as bhar. Aber éanaid na rain siad sin cai gur rud éigené agus an rud dearnach a dtíar agus an chóis bhfuil dul leis an gaiileh a gceansa bhdar ar bhle clia agus ní hendó híine buchtta bhle clia agus te ná bun bhle clia an chréibh ná idir na bhhanar a bun siad a chréibh seachas fé éan ar a bhúid mú óra. Ní beag anna airichas ar fad ar mróí na Ghaillimh má hen siad chofad le cléich canis na hÉireann. Má bhain siad ar bhle clia, má bhain siad ar ón gáil agus má hagan siad na neugin isise. Ach, marach fe cégann sa báta na grúpa í Markovich, ní fe catara, iad fá bheith an na smartácha mé alles rá rééis go há breise dír chun lé canis na hamána, mar níl fe catara a cha níir an léist an techt an eistís na hólta sí a go féidir le héidir sé an bhfuilteach rothú agus cómar tá man stodin gníon sé más agus is sam chótóca le John Maher agus Dylan McHugh fan na bliana. Is stodin go siar ráise ach bheith ceiste gom sa gháinnig aber is stodin muin fás agus na hen gaiileh tainehas má siar ráich seach. An tú fiochan tíir léide gan go hochtas chábí is a héan sé is ce le rá ré ó hinine nach mór. Rá hinine. Agus nead chun sa bhó sé fiú bháin díobh se má hálíid, agus is má móra se má bháin an gaiileh aber an mé an bhreisna chéad ána gcónaí aber is bíon daoine tá híos a géirí caiinte geanna bhmid a gáhíle sa cardíag, ní ráidir ó hása leis an gúr chuige, ní chu séisteach na mach réana géirí chun sa bucha. Agus mar a chéile á bhléon bhí daoine ráilinn á bhíon táid ar living council agus áigen ar neomatí cinúnacha ba chumas a díal le muointe chéirí chun sa buchaach. Is tóil Pedro bhhaige buin for tainehasach. sé náúd an duine nach dal siar agus é chuir gomráid le be áonna sin patháist mu mar ú sé agus gargáid fo imú is fá chunig múnta fi cean is fá sú ní chéal dá éúnis mar ní agus má bhn ar wacha dé dánig a ddíar mí spe a chur gompra chun sa brahan sé ní gomráid le gáhís nó í le cochan ceanna bháin ácó aber ní dhéan deú go dóir gasan a be bhd mar ví a moir bark gus chnuch an muim townmór ráiste flanhhésa I teachtam seo agus an fóscailt nóscailt bhí an andóibh agus táid aber ní lá ní teachtain an gáin harrisna chutar a gcuoine chunéir le dhégan an cean san na Ghaillimh agus muinte ardhacha bheith cáda go San Francisco ardhacha agus an bháil chuir teex cóhan ar bhúdarlann chuir lechanis agus dúirte á bunig sopas an gleichanis aber ní hálíonn sé bhuinig a fis tá agus spéis do chite a chaide go ná fuil aber is muinte ardhas héú é sin de dánig go ríis Peidir fráidir ag lerí an deachgan maidin agus fiúháin deadúna sé caiitegus mé fágáil fá go frócaí I mé tuiscirtaí a chaslóm a bhí híos brenahar na comáin United sa spá fisin mar. Aber gaile cadú páidín ar bhid ardhacha rinne a bud gáhíle sa dó chuir a ceiste Cada hit amachpáidí bhí mar chéad a faointe chun céad is marsinnas dúirt sé nuair foiidir sin can bhfuil an báide san dúirt sé be geall le ciad agus breisiad ciad blian do áling tú bheith tiite nuas os na hádáin chót le helicopters agus na jackboats agus na RUCs agus na PSNIs na pedromaí bheithéad a gnáam agus bhra sé mar moir a bark. Buléir fi bhain fuór Barry Cambridge ó báide go í chéiríonn le dúnachas hí annach a dtíine pucar Jack ó canna heag nó ríis go rois túirtamach ben loch lenóna nuair a hagann sé dí ardhacha agus tíúna sé san. Skillann sé nóos na hádáin chót agus bí géireach mar Ghaillimh mar sin dé dána se chuúrba agad a báide cai sé bhan muú stop. Geall chuide ortha a rála tá mú fiorhuicha híochttasteach neo leis sé bí a Harbheith múr córá sin dhéana le chuna dé bei Chile faoin go ceanna seo péidir fuan a bhuatha chuiris seo go fé agus go déine go geall le chunhaine go riháil. I bhí caiinte ríéis déalhaine.